Maso because ase game karakwanda geti yo gutarajia ibintu bitatu aidobwe bosobu bosoende draw asengane erengete chigosori echo nigo anda ke bana batebera unambia mono ase chigosori bune echo imea even award ase batebera unango konya chira basae gwetigani nebikorwa ebibebuna obotumekyo obobebu amarioga ase bana batebera una chigosori bune chiga chinyare gosiru imea orogongo rwa gusi eriko basira basae obya gwe chigosori echi number 1 omu MCS Steve Arika ngonyarale gotokibu bisi gotwebusha namangana mange for example kakamuna boni ga tora stipulo ari to konya kore bintu bitayo lakini asenga njo Steve Arika retire ni e tournament ye goto keep RBC twaneja talents nande alafu asoko bori kwa naso mheshimiwa mu MCS Ibeno Award Steve Arika ningolinga aendreko neja talent atare tere kabisa materials cha training atobekire chi tournament atare tere bantu bali bakuru town yali kabisa yaronda ba te speaker yato somia mangana maya ona to ta ibi mheshimiwa itu Steve Arika aendre no moyo yo tamarita ngoro kutesa manyo murwa ekochi ya Nyantrogo Homeboys bana bangi basire chikadi abande basire tinja sorene lakini ndeka soire koreta ngetokonya abana barulisi sabume batie wakachikadi ande batie konyomaru nande tugo sabaiga bona iga abana mbaroro tosugu